Си рапвам с Белим, а? С ким? На Вратчаров. Са Белим? Да. Аха, ясно. Са Вратчара, знаеш. Са Вратчара, мале! Допада се, а? Па да, аз съм с Вратчара. Па то ти кажем, али онай Бели е стварно душа от човека, брале. Имаш и донор има. И ти си брат и кале, брат са най-мани зуба. Е, то, то. Али имам най-вечу душу, брале. Душа моя веча од материнот света. Дедеш ти кала сваки дан овде? Па ево шетам, баш овако ту, де е зубно, значи ту има више овај највише луѓи. А баш вали што ти сваќа? Добри луѓи. Да. Добри луѓи. Ајде оно. Ајде спаси. Дале, ајде. Па не смем, не смем. Што? Ајде овој. Ајде, не смем, не смем.